Chicos, es muy importante que cuando juegues, corras o hagas cualquier cosa en la calle, te laves las manos y no te toques la cara, los ojos, la boca, la nariz, porque se te puede pegar algún virus que haya en la calle. Te tienes que lavar antes las manos para poder tocar toda tu cara. Si no, te puedes pegar algo. Cuando vayas a cocinar, es importante que no tosas y que te pongas la mano en la boca, porque si no, si vuelves a tocar la comida, puedes pegar tu virus, tu bacteria o cualquier cosa. Tienes que tapar tu mano con tu antebrazo para que no se pegue nada en tu comida, porque en la palma de tu mano se quedan los virus. Es mejor taparte con el antebrazo. Antes de ir a comer cualquier alimento, es importante lavar tus manos para que estén bien limpias y cuando cojas el alimento no se queden todos los gérmenes, virus o bacterias que tengas en la mano en tu comida. Y chicos, si hacéis todas estas cosas, seremos capaces de combatir contra el payaso rojo y librarnos de él. Gracias. Hola, yo creo que hemos llegado a los 50 likes y voy a explicar el significado de la bola. Detrás de la primera nota que encontramos ponía payaso rojo. Entonces creo que tiene que ver algo con que la pelota sea roja. Y ahora explica tú lo que tiene la bola, por favor. Lo que venía en la nota, por favor. Vale, dice, tenéis que entrar a la casa que hay enfrente de donde habéis encontrado la pelota, sin que os vean. Vale, la pelota la encontramos aquí como... Y la casa es esa. Pero es que creo que están comiendo, porque se escucha gente y música. Ya, mira, ahí es donde encontramos la bola y ahí es donde está la casa, pero no sabemos por dónde vamos a entrar. También la bola, ¿verdad? Tengo aquí la primera nota, La segunda nota y bueno, espera. vamos a investigar la zona, ¿vale, chicos? Vamos a intentar ir por detrás de la casa. Pero es que no sé. Ahí hay un tejado, vení. Sí, se ven asomando una persona, tenemos que bajar por aquí. Ven. Vení. Por aquí. Hay una escalera. Ahí, una escalera. Aquí dentro de la casa. Mira, ven. Mira la escalera, vamos. agáchate. Ahí abajo. Venga, vamos a bajar, chicos. Vamos. Pero por aquí mejor, por aquí. Sí, mejor por aquí. Y entré aquí, por ahí bajamos aquí. ¿Te ayudamos? Dame la cámara que te ayudo. Con cuidado. Yo ayudo si quieres. Ahora, cuando baje me dais la cámara, ¿vale? No, pero por aquí podemos pasar, sí. Hostia, qué hostia me iba a pegar. Bueno, eso da igual, ¿sabes lo que he dicho? Esa escalera. Y hay una puerta abierta. Hay una puerta abierta. No chilláis mucho, ¿eh? No chilláis mucho, ¿eh? Estoy muy nerviosa, no sé si vosotros, ¿eh? Ya, yo también. ¿Qué es eso? Bueno, da igual, seguid. Sigue, corre. Venid conmigo, ¿no? No hay nadie, mira. Aquí hay alguien conmigo, ¿eh? A todo esto, ¿cómo ha empezado lo del payaso? Voy a cerrar esto. Aquí cierro He esto. dejado mi teléfono en la habitación. O sea, he visto mi teléfono en la habitación. ¿Qué hacía ahí? No lo sé. ¿Qué habitación? ¿Qué habitación? Me saca ahí. Vale, Mira, vale, mira, encima de la cama. No grabas mucho eso. Vale. Vale. A ver si está bien por aquí. Por ahí va el armario. Por ahí va el armario. Que a lo mejor tiene cartas. Una carta o algo. No hagáis tanto ruido. ¿Puedes una cerveza? Hombre, si no No, hombre. si no han mandado aquí, lo más normal es que... Vamos a echarle una cerveza, a ver si sale de verdad. No creo, habrá que echarle por ahí líquido, ¿no? Por aquí ya. ¿Una nota? ¿Qué habla? Te lo juro. Se supone. Qué asco que es eso. No sé, me da mucho A ver. asco tocar eso, yo lo juro. Vale, bueno, da igual.
La siguiente prueba es encontrar una llave para la... ¿Para la qué? Para la parte de abajo. ¿Y cómo sabe que hemos subido arriba? No sé, pero tengo mucho miedo. Chicos, eso cae. No pasa nada. Tenemos que bajar abajo. No, tenemos que bajar abajo entonces. Sí, pero tenemos que darle la Pero es vuelta que a la casa. me da asco tocar esta nota. Vale, cerrar. Es que tiene como algo. Venga, cerrar. Vamos a dar una vuelta para que no lo vea la gente, porque chicos, la gente...